Bu köpek arkadaşımız zor durumda. Çünkü elektrik süpürgesiyle ilgili olumsuz bağlantıları var. Tamamlayamadığı kısa bağlantısını tamamlama peşinde. Yönetici köpeğin birinci görevine hareket başlatmak. Hadi yavaş çekimde izleyelim. Bu köpek şimdi ne yapmış oldu? Hareket başlattı. Kadın ne yapmış oldu? Kapıyı açarak köpeğin başlattığı harekete katıldı. O zaman bu köpeğin şu an elektrik süpürgesine de hareket başlatmasına psikopat köpek dememek lazım. Elektrik süpürgesini ısırmaya başladı. Peki şimdi ne yapacağım? Bir şeyi har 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 yaparken objeye el koymaya giderim diyenler cesur insanlarsınız ama bu cahil cesareti bir yandan da ateş hattına sokmayız kendimizi. Başka bir köpeği ısırıyor olsaydı ne yapardık? Arka bacak yöntemi. Köpek için elektrik süpürgesi ne? Başka bir köpek. O zaman demek ki bırakması için arka bacak yöntemini uygularız.